Хьо из махьшаре яларгахьа вохийтаб юкъе Ӏалам нах, аьлар-кх из, иштта хьабаха болаш ба. ШоллагӀа, да-нана раьза даь волаш ва. Да-нана Ӏа раьза дой, даьга-наьнага хьо хьажий, وخفض لهما جناح الذل من الرحمة, йоах Дала, оагӀув бӀеха-бӀехий дӀакӀалбиллалахь царна. МалагӀа оагӀув? Къа а хеташ, дукха безаш, хьеста а хьесташ, яхар деш, ваша а вашаш болаш бола оагӀув. Ну, амма бакъда со керастал де, хьарам хӀама де яхе, ма делахь. Ну, царга кӀалхьа делахь, са да-нана, АллахӀа сога из де аьнна децаре, укх лаьттан букъ тӀа мел волча паччахьо из аьннадале дергдар аз оаш яхар. Ну, Дала ма де аьннад сога. Цу метте иштта яхаш деш ва хьо. А, со Дала яхар деш ваьннав, со хьоцара эгӀа ваьхаш волаш вац. Хьал керастал де яхачунга йоах хьона Дала: وصاحبهما في الدنيا معروفا. Цу тайпара хьай керастал де яхаш дола дас-нанас дунен чу хьо царна дукха дика ца хуле, аз ма кхетац. Дунен чу хьеста а хьесташ хила веза хьо, но ер дергдац аз, дергдац оал хьайи, ялахь са да-нана бехк ма баккха, ер де йиш йолаш вац. ХӀана? Хьои сои хьакхеллача Дала ер ма де йоах. Ер аз хьадича хьона шолха а хургда-кх, хьога а даьдайтаргдац аз ер, са да-нана сона вага могаш. Хьо раьза вале, Ӏа тӀаетта, тугаш детта, сордам баккха, Ӏа хьа мел аьннар сона мегаш да. Са болх хьога хьажар да яхаш. Цу дукха а безаш кхы а дега чура. Масса баббар хьо ераш яхар доацаш, дукха а безаш дега чура. Цу тайпара даьга-наьнага хьажа дезал, царна АллахӀа сагӀа къинош гешт даьр, из бусалба мел болча заман чухь со Ӏарша кӀал боагӀа бергба.